nga mu ga law. Radio Veritas Asia Jinghpaw nsen hpe Radio Vatican kaw nna shani shagu Myanmar mung kadai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw na hkying 7 du hkra mita ben 31 hta nsen shapoi nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu shawng nnan shakram dat ga ai. Dai ni January shata 19 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 7 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni chyi ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 2, kaji 23 kaw na 28 hta na rai nga ai. Bai, Yesu gaw, laban nhtoi gaw masha a matu tai wa sai, masha chyawm gaw laban nhtoi a matu tai wa lu ai n rai. Dai rai nna, Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang jaw ya sai nhtoi ni hta na, chyoi pra ai laban shani hpe laksan wenyi n-gun lu la na matu, lajang da ya sai hpe myit dum shangun nga ai. Dai majaw, gade mi n rau ai rai tim, dai nhtoi shani hpe Madu Karai Kasang hte rau nga lu hkra, shakut nga ga law. Ya matut nna, Mama Ruth Angeline Maran Nang Doi shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Nawku Hpung a labau lam hpe hkap madat la na ten bai du wa maga nga sai hte rau, dai ni na lamang hta, Zaubung Jau Ginwang, Maria Sara Ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten Mawa mung Hkunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Pawk pa hpyi shawn da ai, anhte yawng a kamhpa sara rai nga ai, Tsawmra ai Joseph a labau lam hpe mu hti hkaja lu ai made mi, gam garan ya mayu nngai. Nu wa hpunau ni, Nu Maria hpe mahtan la ai wa, Madu Yesu hpe bau maga ya ai, Tsawmra ai Joseph gaw, Dawi hkawhkam a htinggaw kaw na yu hkrat wa ai rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 16 hta mu mada lu nga ai. Nu Maria hpe shi mahtan la ai aten hta, shi gaw Nazaret mare kaw laksama bungli galaw nga wu ai. Mahtan da ai ten hta, Nu Maria hkum gawng li wa ai shaloi, Joseph gaw Nu Maria hpe asim sha shabai kau na dawdan ai. Nu Maria kaya kahpa tai nna, sak kau ai n hkrum u ga matu, asim sha shabai kau maw ai rai nga ai. Dinghku la n lu ai sha, kashu kasha shangai shaprat wa ai amyu shayi hpe kaya kahpa mara shagun ngut ai hpang, sak kau ai Yuda htung nga ma ai. Shaloi lamu kasa langai mi gaw, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Maria hpe la na myit hkum ru et, shi a nau manat seng gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. Mahte a laika daw kaba 1, kaji 20 kaw na 21 hta mu lu nga ai. Yawsep mung, lamu kasa a ga matsun hte maren, madat mara ai hte, shi a nta de Maria hpe woi wa mat ai. Mahte a laika daw kaba 2, kaji 13 hta, Karai Kasang Wa lajang da ai lam hte maren, Maria gaw gaw, hkye la Madu Mesia hpe shangai sai. Dai hpang, lamu kasa gaw Josep hpe yup mang hta, "Rawt u, dai ma kaji hte shi a kanu hpe woi la nna, Egutu mung de hprawng sa u, ngai nang hpe bai shaga ai ladaw du hkra, dai yang e anga nga su, kaning rai nme law, dai ma kaji hpe sak kau na, Herod tam magang ra ai," ngu wu ai. Mahte a laika, daw kaba 13, kaji 55 hta mung, Herod hkawhkam si mat ai hpang, Josep gaw ma yan nu hpe Nazaret mare de bai nhtang woi wa ai. Josep a lam woi sharin matsun ai hte maren, ma Yesu gaw machye machyang hte shaman chyeju ni hta lani hte lani law jat wa sai. Yu maya bungli rai nga ai laksma bungli hpe mung sharin hkaja la ai lam ni hpe mu lu nga ai re. Bai nna, Luka laika daw kaba 2, kaji 41 kaw nna 52 hta, anhte mu hti lu ga ai hte maren, Yerusalem mare de shalai wa ai poi arau sa ai ten, Madu Yesu hti ngam ma ai shaloi, myit ru myit tsang hkrum let, Nazaret mare kawn bai nhtang yu wa nna, ma Yesu hpe mu hkra sat tam la ai, ndai lam mung, Kawa a tsawra myit gade ram kaba ai lam mu lu nga ga ai. Yesu gaw hpaji byeng-ya kunghpan wa ai hte gawng shing yan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Luka laika, daw kaba 2, kaji 52. Madu Yesu a ma prat aten hta Karai a kasha nga tim, shinggyim hkumhkrang sa dagraw la ai hte maren, kanu yan kawa a myi npu kaw nga kaba wa ai. Madu Yesu hpe kyang lailen kasi kaja madun let, laksma magam galaw shakut ai, shan nu hkawng hpe bau maka lai wa sai, kundung hku a kawa nan mung rai nga ai. Tsawmra ai Josep gaw ga nau n shaga ai wa, silence man mung rai nga ai. Tsawmra ai Josep gaw dingman ai wa re ngu ai hpe Mahte a laika, daw kaba 1, kaji 19 hta, shi a madu wa Yawsep chyawm gaw dingman nga ai rai nna, shi hpe n shabrawng mayu wu ai majaw, shi e lagyim dat kau na maw nga ai nga nna mung, mu lu nga ga ai re. Bai, tsawmra ai Yawsep gaw masha kaga wa a matu tau myit ya lu ai wa, Karai Kasang Wa a ga hpe madat mara ai wa re ai hpe anhte asan sha mu lu nga ai. Karai Kasang Wa gaw lamu kasa hpe yup mang kaw nna shi ga jaw ai, ndai lam ni yawng hpe shi a kraw kata hta zing da let, gaja wa tatut hta byin wa hkra azim sha rai na, shakut lai wa ai wa mung rai nga ai. Shi a asak prat hkrun lam tup hta shi hkan shatup lai wa sai lam ni gaw, lahta de tsun lai wa sai hte maren, dingman ai hte nu Maria hpe hkungran la ai, Madu Yesu hpe mying shamying dai daw ya ai, shi a nrum tau jan Maria hpe kasha yan nu hpe Egutu mung de woi hprawng ai, Karai Kasang Wa a ga matsun hte maren, Nazaret mare de bai nhtang woi wa ai, ma yan nu hpe aput apai n nga ai sha, ngwipyaw ai Hkristan dinghku hpe woi gaw de sai. Dai hta n-ga, tsawmra ai Josep hpe kaja ai hku si lu na matu, laksan kam shamyet lu ai tsawmra ai wa, Patron of a Good Death nga nna, masat shagrau da nga ai. Shi gaw, nu Maria hte Madu Yesu a lata hta ngwi ngwi pyaw pyaw myit simsa rai nsa hti mat wa sai rai nga ai. Shi si ai nhtoi hpe Madu Yesu tara grai n hkaw hkawm hpang ai aten, March shata 19 ya ngu nna masat hkrat wa ai mung rai nga ai. Tsawmra ai Josep hpe hkawn san ni hpe makawp maga ai wa, Patron of Virginity nga nna mung shingteng amying jaw let kam shamyet nga ai. Shing rai, tsawmra ai Josep gaw shi a sak hkrung prat tup hta Karai Kasang a kanu, nu Maria a sak hkrung hkrun lam hpe makawp maga let hkungga ya lai wa ai majaw rai nga ai. Bai nna, shi hpe nawku hpung ting kam shamyet ai, tsawmra ai masha, Patron of the Universal Church nga nna mung masat shagrau kam shamyet nga ai re. Tsawmra ai Josep kaw karum hpyi ai ni kadai mung, kaman lila n byin yu ma ai nga nna, labau hta sakse hkam ai ni law law rai nga ai. Shing rai, nu wa hpunau ni, nawku hpung kawn masat da ai, March shata 19 ya du shagu, Tsawmra ai Joseph kaw laklai akyu ara hpyi la nga ga ngu n-gun jaw gam garan ya let, hpyi shawn da ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Wa Jau Barnada shi dang ji shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Hpa arung arai langai mi hpe mung n lang ai sha, hpa n nga ai shara hta mungkan ga hpe hpan da lai wa ai Karai Kasang gaw, mungkan ga a kaning san re ai manghkang lam ni hpe rai tim, hparan mahtai tam ya lu nga ai, n kaja ai lam mahkra hpe awng padang dip la lu nga ai, n awng dang kau lu mai ai, n tawt lu kau lu mai ai, ngu ai, n tara ai lam ni hpa mung n nga nga mali ai, ngu ai lam ni hpe, lai wa sai bat lamang hta tang madun lai wa sai rai nga ai. Rai timung, shinggyim masha ni hta Karai Kasang hpe shingdu kayin kau da nna, tinang kam ai, tinang galaw mayu ai lam ni hpe galaw nga mayu ai myit ni rawng nga chye ga ai. Karai Kasang gaw mahkra dang chye ai hpan da madu re ngu ai lam hpe malap mali di da ai makam masham hpe hkap la n mai nga ga ai. Karai Kasang gaw mahkra dang chye ai hpan da madu re ngu ai lam hpe malap mali di da ai masha ni hku nna, mungkan hte seng ai arawng aya atsam ningja ni hpe Karai Kasang a shara hta tawn da nna, nawku ai lam ni galaw nga let, Karai Kasang hpan da ai arung arai ni hpe n gawn n sawn hkrup mara di nna, shanhte madu ai tingkyeng arung arai ni zawn, dai arung arai ni hpe mu mada, madu la, Karai Kasang a shara hta shang tsap kashun ai masa galaw chye nga ma ai. Mungkan ntsa na, hkrung mahkrung tu matu mahkra ntsa, tsep kawp, daru magam ahkang aya shinggyim masha ni a ntsa nga nga ai, ngu ai masa galaw nga ai lam ni hpe jahkring kau ra na rai ga ai. Mungkan ga hpe hpan da ai Karai Kasang langai sha nga ai. Dai Karai Kasang chyu sha nga yawng nga pra mahkra madu hte up hkang ai wa rai nga ai, ngu ai lam ni hpe tsun hkai sharin shaga ai lam ni gaw, shinggyim masha hpe shi shara hte shi hkrak nga pra nga chye hkra, lajang ya ai kaja dik ai lam rai na rai nga ai. Yuda makam masham hte Hkristan makam masham a sharin shaga ai lam ni hta, hpan da ai, ngu ai ga si hte, shingra masa, ngu ai ga si lahkawng a lapran grai sung ai masa hku na lachyum shai hkat ai lam nga nga ai. Hpan da ai ngu ai lam hta, tsawra myit kaba hte Karai Kasang lajang yaw seng ai Karai Kasang a masing masa ni rawng nga ai. Dai masing masa npu hta hpan da hkrum ai tu matu hkrung mahkrung arai mahkra gaw, Karai Kasang a man hta shi hte shi manu dan ahkyak ai ni hkrai rai nga ma ai rai nga ai. Shingra masa ngu nna tsun ai shaloi gaw, n-gawn dawang, nga yawng nga pra kata, shi shara hte shi hkrak hkrak byin pru byin pra nga ai lam ni hpe sha-ang nna, dai lam ni a lam ni hte seng nna, shinggyim masha ni sawk sagawn hkaja ai lam ni galaw, bai dai lam ni hpe shinggyim masha ni hku nna hting hkang ai lam ni galaw lu na re, ngu ai myit mada ai lam ni rai nga ai. Rai timung, hpan da ai lam ngu na tsun ai shaloi gaw, shinggyim masha ni yawng a Kawa rai nga ai Karai Kasang a lata kaw na shinggyim masha ni lu la ai kumhpa rai nga ai hte, shinggyim masha ni a ntsa tawn da ai kaba hkyik hkam dik ai Karai Kasang a tsawra myit kaba marang e, shinggyim masha ni yawng rau kanawn mazum jawm nga pra nga na matu saw shaga nga ai mung rai nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 33 kaji 6 hta, Karai Kasang a mungga hte sumsing lamu tai nga nna, shi a n-gup na nsoi nsa hte dai a zawn awng zaw wa byin nga ai, nga na mu lu nga ai. Aga hkaw mi hte sha, Karai Kasang gaw lamu ga hpe hpan da ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, mungkan ga ngu ai gaw, hkrup mara shi hkrai shi byin pru wa ai lam n rai nga mali ai. Karai Kasang hkum nan atsin ayang lajang myit mang dawdan nna, shabyin shapraw dat ai lam she rai nga ai. Ndai lam a majaw, mungkan ga nga yawng nga pra ngu ai hta, hkyik hkam ai sari nga nga mali ai. Bai, mungkan byin ra ngu ai gaw, mahkra dang chye ai Madu Karai Kasang majoi kajam chyai ai masa hte shabyin dat ai lam mung n rai nga ai zawn, shi a daru magam kaba hpe madun shaleng dan na matu, lajang galaw dat ai lam mung n rai nga mali ai. Hpan da ai ngu ai lam gaw, tsawra ai lam a marang e shabyin shapraw dat ai lam she rai nga ai. Hpan da ai lam byin pru hkra, kanawng shabyin dat ai n-gun madung gaw, tsawra ai lam rai nga ai. hkrung mahkrung mahkra mungkan ntsa sak hkrung nga pra nga lu na shara masa Karai Kasang lajang ya ai hte, dai ni yawng hpe gaja wa nan Karai Kasang tsawra nga ai. Mungkan ntsa jahkring sha sak hkrung nga pra nna, bai mat hkoi mat wa na, kaji dik ai hkrung kanu kasha langai mi hpe pyi, dai shi sak hkrung nga pra mat wa na, kadun sha re ai ateng adun sha rai nga ai rai tim, Karai Kasang tsawra nga ai. Dai hkrung kanu kasha langai mi nga pra byin pru wa ai tsang ninggam shagu hta shi Madu a tsawra ai lam hte Karai Kasang pawn ba da ai rai nga ai. Dai re ai majaw, hpan da hkrum ai hkrung mahkrung ni a lam hpe sawk sagawn hka ja ai lam ni galaw ai kaw nna, Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe chye na wa lu shangun nga ai rai nga ai. Shingra masa hta mu mada lu ai tsam n-gun ni ngu ai gaw, nat ni n rai ma ai. Shada shagan ni hta mu mada lu ai mauhpa n-gun mabyin masa ni mahkra gaw, Karai Kasang e hpan hpajang dat ai lam ni hkrai rai nga ai. Ndai lam hku na, shingra tara masa hpe makawp maga ai lam ni galaw na matu, shinggyim masha ni hta nga nga ai lit magam ni gaw, garai nan kaba la nga ai, ngu ai lam hpe mung madi madun ya nga ai lam rai nga ai. Shingra masa hpe makawp maga ai lam galaw na matu, ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe bai mu mada chye na wa shangun ai lam gaw, shinggyim masha ni a n tut n dang ahkaw ahkang hte lit magam nga ai, ngu ai lam hpe dingbai dingna n mai byin shangun nga ai. Shinggyim masha ngu ai gaw, mungkan nga yawng nga pra a daw chyen rai nga ai majaw, makau grup yin shingra tara masa grau kaja wa hkra galaw na hte, dai makau grup yin shingra tara masa hpe makawp maga lam ni galaw ai hta, shinggyim masha a atsam ningja ni hpe asung jashawn jai lang ra na rai nga ga ai. Makau grup yin shingra tara masa a akyu rawng manu dan ai lam, hten za wa chye ai lam, bai anhte shinggyim masha ni hta nga nga ai, Karai Kasang jaw da ai, galaw lu ai atsam ningja ni a lam hte seng nna, atsawm chye na ga ai rai yang, shinggyim masha hta nga ai atsam n-gun ni hpe hkrum mara asung jashawn jai lang mayu ai myit masa lai ladat ni hpe hting hkang lu na rai nga ga ai. Hten za wa chye ai, hten za loi ai, mungkan shingra tara masa makau grup yin hpe atsawm sha lakawn hting hkang ai lam ni galaw na matu, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe lit shatsam da nga ai. Shinggyim masha ni hku na, tinang a mai kaja lam a matu, tinang a hpaji n-gun marai ni hpe asung jashawn jai lang nna, kaja dik ai lai ladat ni hte mungkan ga grau tsawm htap nga hkra, galu kaba wa hkra, hpaji jaw hting hkang ai makawp maga ai lam ni galaw ra na rai nga ga ai. Ndai mungkan byin ra ntsa byin pru nga ai, laklai mauhpa mabyin lam ni a mabyin masa ni a lachyum ni hte, sung la ai mabyin masa ni a majaw byin pru ai tsawm htap lam ni hpe lachyum shaleng ai lam ni galaw na matu, anhte a makam masham hku na anhte hpe ahkaw ahkang jaw da nga ai. Anhte a nyan marai hpe sung jashawn jai lang nna, ndai byin pru nga ai mabyin masa ni a lam ni hte seng nna hka ja ai lam ni galaw lu nga ai. Nawku Hpung hku na gaw, makau grup yin shingra tara masa hpe makawp maga ai lam ni galaw na matu, masha shagu hta lit nga ai lam shadum ya nga ai zawn, maga mi de mung, tinang a lam hpe tinang hkum nan jahten shanun lam galaw nga ai masa ni hpe koi gam ai lam ni galaw na matu mung, sadi jaw ai lam ni nawku hpung galaw ya nga ai rai nga ai. Anhte hte rau nga nna, anhte hte magam bungli rau galaw nga ai Madu, shi Madu hte rau ta gindun nna, magam bungli rau galaw na matu saw shaga nga ai Madu Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha ni galaw shabyin lai wa sai jahten shaza lam ni hta kaja dik ai lam shabyin shapraw ya lu nga ai, jahtum jalai n nga ai mauhpa lam ni hpe shabyin shapraw ya na matu atsam nga nga ai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hta, shinggyim masha ni a majaw byin pru nga ai, ran la yak ai manghkang lam ni hpe ran hparan ya lu ai atsam nga nga mali ai. Ya matut nna, Sara John N Hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Yusana lawk 3 kaw shanu nga ai Lauban Patrick Njai Kam Awng shana dat ai lam hta, anhte langai hpra hta e tinang hkumhkrang hpe manu shadan nga ga, anhte ni masha kaba, ningbaw ningla n byin na ngu kadai n tsun lu ai, shakut ai masha yawng awng dang ai hpe mu lu ga ai, masha kaba byin tim n byin timung, hkungga manu shadan chye ra nga ga ai, asuya rung sa ai masha kaba ni ni, asuya amu gun ai ni, rung hkrang hte hkrak rai sa ma ai, tinang a magam bungli hte hkan nna, tinang hte seng ang ai labu hpun palawng ni hpe i mu lu ai. Rung sa ai shaloi gaw, atsawm agawm re ai bu hpun palawng ni hpun sa ra ga ai. Sut je palawng, sapu shat lata kadun zawn re ni hpun sa ai nau nhtuk nga ai. Ga malai nga ai hte maren, masha bu gawt ai kaw bu gawt, masha bu ren ai kaw bu ren hpun ra nga ga ai. Nawku jawng sa ai gaw, si mani htuk ai bu hpun palawng hpun sa jang htuk nga ai. Sut je palawng, sapu shat lata kadun zawn re ni hpun sa ai nau nhtuk nga ai. Asuya rung sa ai ni zawn, tinang lu ai labu hpun palawng ni hpe asan aseng rai hpun sa jang tsawm nga ai. Shayi numsha ni, dinghku jan mahkawn ramma numsha ni, nau sawt ai labu hpun palawng ni hpun sa jang nau nhtuk ai. Labu kadun bu nna, ngau loi dumsu gyit sa ai hte bung nga ai. Nau pra ai, hkum shadawng hpun sa ai nhtuk ai. Lawng woi palawng hpun sa jang gaw grai tsawm ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hpe hkungga manu shadan nawku ra nga ga ai. Hpa baw poi mi sa ting, htunghking gawktung salang ni galaw timung, htunghking bu hpun palawng hte hkrak rai jang grai htuk ai. Anhte htunghking hpe galoi mung bu hpun nga ga, Chyurum amyu sha ni yawng atsawm rai htunghking ni hpe bu hpun mawn sumli hpun nga ga ngu, shadum jahprang hpaji jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose jau aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung, jeng hpang kaw du taw nga ai Francisca Ying Sau shana dat ai lam hta, ya ten hta Namhkam mare kaw shanu taw nga ai Abayan nu wa ni hte matut mahkai n lu ai lahkawng ning jan mat sai. Ndai shiga na la jang, ngai kanau kaw matut mahkai wa rit ngu shana dat lu nngai. Hpung nambat gaw, 1352-7537 kaw matut mahkai wa rit nga nna, matut mahkai lam shana dat nga ai. Lawa jau ginwang Lawa mare, Sina ginwang ginjaw tara rung kaw magam gun hpai nga ai Joseph Njung Hkundu chyeju dum shana dat ai lam hta, lai mat wa sai September shata praw 5 ya shani, Sina ginwang ginjaw masat lahkawng dap ba kata na, Lawt Awng mare, San Yawhan nawku htingnu hpe akyu hpyi shaman ya nhtawm, nawku jawng dingshawn misa hkungga nawng ya ai hte, September shata 6 ya laban misa hkungga nawng ya sai Danai jau ginwang, ginwang up Wa Jau Paw Nbau Zau Lat hpe grai chyeju dum sai hte, grau nna Wa Jau a ntsa hkum hkrang myit masin hkam ja ai lam, ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zaubung jau aseng Maria sara ninghtawn Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten e mi wa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa shana dat ai lam hta, hkungga ai RVA shiga madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, dai ni na ten hta e lam amyu myu a majaw jam jau hkrum nga ai ni yawng a matu, ja ja akyu hpyi karum ya nga ga. Bai nna, ndai COVID-19 ana zinli lawan hkoi mat u ga, anhte yawng Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi na n malap nga ga, yawng hpe saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose jau aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung Henan kaw du taw nga ai Maria Ying Myaw shana dat ai lam hta, ya ten hta e sara shagu hkan ja gumhpraw tam nga ai kanau kasha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte galaw sa wa ai magam bungli ni hta Wa Karai Kasang shaman ai hte galaw awng dang lu mu ga matu, makam masham lam hta rai timung, grau nna rawt jat u ga, dung ai shara kaw nna myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Gareng Kai Din mahkawn dai, Tsaw Myit Daju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan kaw shanu nga ai Monica Maran Adim gaw, ya ten tsi rung hkan, dum nta hkan machyi makaw hkrum sha nga ai kanu kawa, hpunau na, kaji kaba ni yawng lawan mai tsai hkam kaja wa ai chyeju, Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga hte, RVA shiga madat ni yawng, shaning nnan na ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shata Bru Jau Ginwang Manshi kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Yingjang kaw du nga ai, Yaku Balaw Sum Mai Sut gaw, ya ten Palana Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Kanau Teresa Balaw Bawk Tawng hte, Kanau Hkyen Naw nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai, Sara Joseph Jang Ma Htoi Wa dum nta masha ni gaw, Manmaw Den Hkawng Awng Ta kaw shanu nga ai, Sara Jang Ma Yaku hte Salang Nang Zing La Htoi dum nta masha ni, n hkum tum mai dum nta masha ni, sara nhka tanggun nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, ya ten Singkabu mungdan kaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm num gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha yawng a gawng malai htoi san gintawng tai, Karai mungga pru pru ai RVA nsen shapoi dap tunawng e ngang grin ai hte, grau nna madang tsaw ai hku rawt jat galu kaba wa u ga, magam gun ni yawng a ntsa hta mung, ngwipyaw hkam kaja asak galu nga mu ga, dung ai shara kaw na kabu gara n-gun awai hkap madat la lu mu ga, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Lapang Tawm hkum nan ra sharawng pyi shang dat ai, Tsaw Myit Daju ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Nu wa hpunau ji nban yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng grau sin makawp maga ya u ga law.